សួស្តីទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវីដេអូថ្មីមួយទៀតហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីការទៅ download ទិន្នន័យនៅក្នុង SharePoint ដែលគេដាក់ឲ្យយើងប្រើប្រាស់ជាសាធារណៈអញ្ចឹងនៅក្នុងនោះដើម្បីទៅ download ឯកសារទាំងអស់នឹងបាននៅក្នុង SharePoint របស់ OneDrive របស់យើងតែនៅក្នុងអង្គភាពមួយជាទូទៅគាត់តែងតែដាក់នៅក្នុងសាយមួយអញ្ចឹងទៅហើយសម្រាប់ចែកចាយឲ្យទៅបុគ្គលិកទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលគាត់មានឯកសារឯថ្មីថ្មីអាប់ឡូតអីចឹងទៅជៀសវាងនៅក្នុងការផ្ញើតាមអ៊ីមែលដែលវាសាយមេនោះវាធំពេកផ្ញើអត់ចេញឬក៏អីចឹងទៅអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាដើម្បីទៅប្រើ SharePoint នឹងបានអ្នកទាំងអស់គ្នាតម្រូវឲ្យចូលទៅក្នុង Microsoft Office 365អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាវាយចូលមកហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់ email របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែដោយសារតែ email នេះវាស្គាល់ auto ឥឡូវខ្ញុំធ្វើមួយទៀតខ្ញុំសូមធ្វើមួយទៀតបើសិនជាខ្ញុំមានតែដោយសារខ្ញុំអត់មានអញ្ចឹងខ្ញុំចាត់ដំណត់ថានេះគឺជា OneDrive របស់ខ្ញុំណាទាំងអស់គ្នាព្រោះដោយសារតែemail ចាស់របស់ OneDrive របស់ខ្ញុំនោះខ្ញុំសាញ់ឲ្យដល់ពេលឥឡូវខ្ញុំដាក់ចូលទៅវាចូល auto វាស្គាល់អញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបិទវាសិនទៅហើយខ្ញុំបុកម៉ាកវាមួយបុកម៉ាកនោះមានន័យថាខ្ញុំឲ្យវា save នៅលើ desktop នឹងថ្ងៃក្រោយខ្ញុំបាច់ចូលទៀតទេកុំឲ្យខ្ញុំ lock email ចុះឡើងថ្ងៃថ្ងៃអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងនៅក្នុងនោះដើម្បីទៅ download កូនដៅរបស់យើងទៅ download ឯកសារនឹងអញ្ចឹងយើងចូលទៅក្នុង app launcher នេះអ្នកទាំងអស់គ្នាជ្រុងទាំងសងខាងហ្នឹងចុចលើវាទៅបន្តអ្នកទាំងអស់គ្នា scroll down ទៅរកមើលពាក្យ SharePoint អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាចុចទៅលើ SharePoint ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលទៅកាន់ size អានេះគេហៅថា size ណាទាំងអស់គ្នានេះតែមាន size សម្រាប់ document department អីចឹងទៅមាន HR មាន country មាន World Hope International អីចឹងទៅអញ្ចឹងមានអីគេ WHI Cambodia អីចឹងទៅនេះដោយសារតែ size នេះខ្ញុំមានសិតនៅក្នុងនឹងច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំមើលឃើញ size ច្រើនប៉ុន្តែអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាអាចមើលឃើញ size ច្រើនទេព្រោះ size នេះលុះត្រាតែគេ app អ្នកទាំងអស់គ្នាចូលទៅជា member នៅក្នុង size មួយមួយអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នារៀនអំពីការទៅ download យកទិន្នន័យពី department HR admin ហើយនិង procurement ព្រោះដោយសារយើងដឹងថា size ហ្នឹងនៅណាអញ្ចឹងយើងមើលនៅកន្លែង CO នេះយើងចុចទៅវានឹងឃើញ size ប៉ុន្តែ size ទាំងអស់នេះប្រហែលជាអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញទាំងអស់ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាឃើញតែ Cambodia style អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាចុចទៅលើ Cambodia style ហ្នឹងមកហើយអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញពាក្យមួយមួយហើយនឹងមាន link អ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញពេលដែលចុចគាត់ឲ្យយកម៉ៅទៅដាក់នៅលើពាក្យហ្នឹងវាចាញ់ឲ្យគេចាញ់ link ទាំងអស់ហ្នឹងប៉ុន្តែយើងត្រូវដឹងថាមិនមែនរាល់ឯកសារទាំងអស់យើងចេះតែ download ទេអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញខ្ញុំសាច់ in account របស់ខ្ញុំមួយសិនពេលខ្ញុំបង្រៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាវាអត់ចាញ់ទេតែពេលឥឡូវវាចាញ់ខ្ញុំដាក់ password ចូលសិនហើយខ្ញុំ block វាសិនវាចូលហើយអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាយើងតមកទៀតណាអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះយើងនឹងឃើញ3 department ទី1គឺតកតង department HR department admin ហើយនិង department procurement ប៉ុន្តែគោលដៅរបស់យើងចង់បាន form អីគេខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់បាន form ទៅលើអីគេទៅលើ form procurement អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាចុចទៅលើ procurement ទៅហើយអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញ form ទាំងអស់ឃើញអត់អញ្ចឹងរាល់ form ទាំងអស់ដែលគេ update ថ្មីថ្មីហ្នឹងគឺដាក់ចូលទៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងគេយើងចង់បាន form ទាំងអស់ហ្នឹងយើង download យើងចុចទាំងអស់ហ្នឹងទៅតែបើយើងចង់បានតែមួយយើងចុចតែមួយហ្នឹងទៅហើយយើងចុចពាក្យ download នេះមកប៉ុន្តែករណីនេះខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចង់ download ទាំងអស់អញ្ចឹងខ្ញុំចុចទៅលើពាក្យ download ហ្មងអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញហ៎វានឹងចេញថាឆ្នាំ2023ខែ5ថ្ងៃទី17បងប្អូនទាំងអស់គ្នាចុច open នៅលើហ្នឹង form ហ្នឹងគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅឃើញនៅក្នុង zip តែម្ដងអានេះគេហៅ file zip បងប្អូនអ្នកគ្នាឃើញដុំកកហ្នឹងគេហៅ file zip អញ្ចឹងវានឹងឃើញទាំងអស់គ្នាឃើញនៅក្នុងហ្នឹងប៉ុន្តែអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ copy ចេញគឺវាពិបាកអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នា download ចប់អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវចូលមករូប computer ឬក៏គេដាក់ថាគេ disk PC អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាចុចទៅលើហ្នឹងទៅហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាយកវា download
hai ngày tháng học nên là khơi bị ấy mình download ngày thì mà phải năm thì còn mà phải bấy khai pram ngày thì đọc phần chân form nó ngày tháng học nên cho lưu bia pi đó là khơi form là dương download mình phần tay dương do copy bây giờ tập tục nó khang khéo nó không phô đỡ copy ca tê phủ để xa bị chọc xịt nè chân bia tầm rơi ngày tháng học nha right click nó lưu bia hay bởi tòa mà tiên ngày tháng học nên trời bởi lìa bia sân bởi lý nhóm xong thang cầm ai nè tặng ọc nè miên ca vô trở lõm nè nông ca bảo vẻ phòm nâng nè tặng ọc nè bởi lý vô chứ mô đôi khí nè mong tờ chứ nè tặng ọc nè vô extra to one drive vô tam chứ mô bảo vệ chả nâng chứ nhìn cho chơi lơ nâng tớ phán nâng cư viên nâng bởi lý nè tặng ọc nè khơi nhé nè chứ mô nâng hay nè chứ mô nâng cư đôi khí nè khơi nhắn chứ nhìn cho chơi lơ bia má vì chanh chơi folder hay nè tặng ọc nè copy vô tặng đạn nâng nông ai cái sao bọn này tặng ốc nia one drive được coi cái xong tôi mình one drive do tôi copy đã không drive đi được coi bậc cao folder tham ai ti hỏi nhưng bậc cao folder tham ai mua nó lơ desktop nhưng ai chân tư nhưng đã tham block chung vân đây chân tư form ai chân tư chân rồi ai cái sao form tặng ốc nhưng mà do pin nặng ai chân tư chứ nhưng ba cái nặng hết nhưng copy trên pi download bao nhiêu đi nó mình nhắc này tặng ốc nia nhẹ chứ nhưng copy tăng folder có bán nhóm copy cả Excel có bán hay tăng ốc nhiễm chắc nhóm copy má copy cho nâng má tha tất chứng ai xa bao nhóm cư viên nơi nồng nâng nhưng chứng nhóm ai chờ do ai xa nó tập hợp về nè có bán lại chứ có sẵn chỉ nhóm trong ban ai xa update thamay thamay tiết nhóm ta ai cho ta nông block chung vân đây chân tăng bờ kê miền ai xa thamay thamay ai dương copy cư kê nâng upload cho ta nồng nâng nhưng chứng nhóm tập lọc màu quỳnh chúng nhóm trang ban ưu tiên hoa thay nhóm trang mơ lưu bọc nhóm tại tơ nâng lưu ở chụp chứ nhóm còn là chất lơ lưu nâng máu chứ nhóm an cho tôi mơ lưu bà lên bọc nhóm bàn ở trong bài của bà ấy nhóm đăng tháo nhóm miên lưu bà lên màn ấy màn chân tời nhóm ưu tiên hoa tha nhóm mơ ở nơi lớn ít nhóm trang mơ anh vô lưu bọc nhóm hai nhóm trang mơ chú mua bọc nhóm ưu bọc tỷ đà chứ nhóm mơ con tầm mơ nơi lớn ít mắt anh nhóm ông slow down nữa tới à lỡ lưu bao nhiêu nơi sao mà ngay nè nơi sao đọc môi ngay với chân tờ rồi gọi chân tờ để xa ta nhông mà miền ngay sao vì ngay cha hay chân tờ chân bờ xanh nhìn tháo bắt lưu rồi gọi ấy nè tao ngon cái ăn tại tôn tao xua thêm nhông bàn thêm kháng này admin hi chân tờ tháng bông bắt lưu bao nhiêu mày ấy chân tờ tiếng tao ngon cái khơi nhỉ nó bây đây nào ngon cái nia chạy nó bây đây nè tao ngon cái chế mơ thà ta lưu tầng ọt nâng rư co form tầng ọt nâng tục nâng ná nè tầng ọt ní xuống mình tên hay nè tầng ọt ní chăng mơ công thẻ sample cây xanh giả bỏ supplier chăng ai mơ tăng hay cái miên ai cái xa tục nâng nâng xỉa khoản là chạy download mà dơ mà phở bàn hay nè tầng ọt ní ọt bàn phở bà chứ cơ bà thao thử nhà tam ní tam nu nè tầng ọt ní ọt bàn sale được ấy chăng tầng ọt miên ca lòng bạ tiền tì chăng tầng ọt ní ai tu sân áp video này tới hay bây giờ mà tiết riêng phơ tới riêng phơ nâng riêng ăn bỏ tới dù tới này đang ngọt này nâng thử lòa phải ông con này đang ngọt này xâm rạp càng tạm đàn tu sân áp video này tăng bị đá mà hôn đòi chọc xong ông con xong chùm điệp liền.